na Daktari Wycliffe korwa ase ecounty ya Nyamira, togenderere na omoroberi oyo iga, na inche Janet Nyamwamu. Daktari, togenderere bono ngoteba kwarenge igoro ya chi-infection, eh bono. So those infections and then we, we were also to talk about now two, two, we twakwanire igoro ya abasubati Abasubati, so eh. now there are other causes eh, Eh. ebinto mbire bikogera even for men batware infertility the most, the most common is for men is abnormal or insufficient production of sperms eh. So nabo okonyora omosacha nko nabwate amasomo but abwate some abnormalities maybe motility or physically they are not Motility able to emineti ng'a goch- go- go- gwa- gwas- gwa- kwa amasomo aria asokire tari gosuka, ara abwo tari konyara kogenda aikere ase rigena rikare, eh. So that's the mo and then mbabwate omochando okorokwa ng'a sometimes undescended testicles, okay, ama sometimes trauma to the testicles, we can talk about trauma, alafu those are and then those infections now in male STIs yeah, especially for abasacha baria bare sexually sexually active, Active, eh. yeah, yeah. Okay. Those are the most common causes chichi zenye unaweza manage and others you cannot be able to, to manage but now the thing is egento keria omotegereri gose omorigereri oyo atageire komanya ng'a kere mobwa as a couple as a couple kere mobwate omochando na oroiboro both both of you a man a husband and a wife should go and get tested, Tested. together One other thing I wanted to remind you before we, we, we move forward Eh. Subfertility, you only start telling someone ako na subfertility if they have wamejaribu kuzaa for at least one year Yaani or igo 12 months. eh, igo yaani abanto aba iga babere omong'ina na omosacha baberire amo omwaka omogima batemire konyora omwana, mwaka ogochakera emiezi tienyi sita mbaranyora, bachire omwaka mbaranyora, oyo na oyo okabere ogenderete. Igo nere buya. Omonto gachire ga- ga- gachakire gotema konyora omwana, omwaka oerire emetienyi eye yaerire sita, otebire ah naende tiga tora toranyea naende emetienyi ende sita, omwaka ochire, aiche nyagitari. Okay. So it is called regular unprotected sex. So any lady reproductive Eh. active reproductive age is between 19 and 45 years. Tiga ngotorigereria naki, ng'aki bono ogo diagnose infertility ase abasubati, tochakere abasubati, ekiagera nachokera abasacha, abasubati mbaganyererete kiagera mono mono nabo bagotebiwa nabo batari konyora abana, nonye mbarapimwa, eh bono. Okay, so for you to make a diagnosis buna omonto nabwate subfertility, first omorwaire omonyene accept nabwate omochando. A couple, a wife and a husband, first bamanye ng'aki ntobwate omochando ntotakeire gokora ki? Gokonya. Yaani ng'a bancherane. Bancherane mbabwate Omochando nora. omochando, eh. Eh. Ekero bancheranire igo, then they come to the facility, batakeire korora omonyagitari ore specialist in reproductive health. Ng'aki omonyagitari oyio akorokwa? Obstetrics and gynecologists. Eri ritang'ani Gyne obstetrician or gynecologist. Gynecologist nomo nori bwa abasubati gose? Bonsi bakorwaria amarwaire ya abasubati. Bonsi, na abasacha? Gynecologist ndiye anashughulikia hiyo maneno yote. Ya mwanaume na mwanamke. Eh, Okay, ehe. Nabwo basomerete amang'ana ya reproduction. Reproduction health, ehe. Wanaitwa obstetrician, obstetric and gynecology specialists. Eh. Yeah. So So omonyagitari agocha aba achukue a good history and then afanye examination okay so atapima kama ni njia ya uzazi vizuri physically kwanza and then ataitisha some investigations eh boringo oria bagopima amanyinga usually do what is called hormonal analysis Levels, sawa they can do a full hemogram okay. Bono they do nabo agwo order for an abdominal ultrasound. Ultrasound. Ultrasound ne egento keria omonto akogenda oakuo amaguta gete iga amaterere iga obekerwe yarora ase ecomputer. Onya korigereria Onya korigereria nki kere ime aria. Two nabo agokora what is called a transvaginal ultrasound. Hiyo hiyo probe sasa yenye ulikuwa unaekewa hapa kwa tumbo sasa inaingia through the njia ya uzazi ndio inaweza kuonyesha hiyo inasaidia kuangalia kuona kama kuna any anatomical Yaani bagwetie ase enchera ya okoibora ya omosubati, yaenda ime yachia korora nki kere ime aria, mochando ki okare oo. There are other investigation echi barakore kama hystero hysterography okay, colposcopy alafu sometimes ukipata kama mwanamke ako na tubes ziko blocked The same HCG, it's hysterosalpingogram, inaweza Omwancho omoria saidia ebinto ebi kufungua. binde agokwana ng'a gose ng'aki trophies chi gose ng'aki, ebinde ne ebinto biria okonyora ogoteba genda nonya na x-ray, ebinto ebi nabo bagochia babinyora. Igo gogotomwa, tochaka naende koboria mbandusie amanyinga, bansoirie ebinto korwa ase enchera ya oboibori, naende x-ray na eyaki, genda aye bionsi pi bakore pi, bamanye korora omochando ng'ai ore. Amang'ana ande omanyete ta ya egesongo, tabwati kegusii bono goika toteme konya. Konyakwana gose omwancho omoriri nonyore eki togokwanera eh. So from there kere bono bakorire all those investigation and then they will be able to make a plan of management. Kere barorire omochando iyo izo hii investigation zote zinasaidia kupinpoint wapi shida iko wapi sawa sawa. Ne rigena rikare konyorwa gocha. Rigena rikare konyorwa gocha tubes chire blocked is it a anatomical abnormality and all that and then now from there watakupea plan Okay. ya kukutibu. Eh, omosacha ere rende, oyo na omosubati twagakwanire. For men so twateba ng'o the most common cause ya infertility in men ni sperm issues, sperm Amaswama. abnormalities eh. Bono nabo bagokora egento okora ng'a semen analysis. So omosacha unaenda unatoa sperms and then inaenda Kwareta, kupimwa kwa lab yaringorigwa ase laboratory. Yaringorigwa bamanya gogotebia ng'a sasa wewe shida yako ni sperms hutoi za kutosha unaambiwa sasa Gose inche unaweza bwate fanya inguru, nini unaweza fanya nini ndio hizi sperms zifanye nini Chisanere. Eh. Sometimes. Nonya ne chindagera nchire omonto ategenda anga obuchie koria eke, gati genda oratiga koria eke, onye na omonto okonywa amarwa mono bweba koragera, genda oraragera. Igo. Eh, torarora ango ng'a gose echange nere. Ehe. Alafu pia then there are other they do hormone as well, hormonal analysis and other blood works eh, zenye zitasaidia kupinpoint the cause or the reason for so for men at, at, for men sometimes the issue is more psychological eh, wako na Ebirengererio ebinge gose mbari settled emotionally Sometimes wengine wanakuwa na erectile dysfunction yani haezi simama njia yake ya uzazi haina nguvu vizuri so all those things have to be placed in ziwekwe in place Ndo aweze kumuadvise appropriately on how they should be treated. Ee, omwancho omorweri omogaka onye korwa abwo kobwate emechando eye akwane ati tibwoboa, tibwoondoka, otebire ng'a ebinto ebi bionsi pi, ngochi bire biatwara enchera bikobwenigwa. Igo tibwoboa ng'a obe otebire bono, ng'a bono ekero ntabwati chinguru tingocha konyara, yaya. Esita ebinto mbire otebiwa kwenda gwakora, erinde chinguru echi chiaye, nonya na chindagera nchire ororo ogotebiwa genda okore iga na iga na iga. Amarwaire nare buna aya pressure. Pressure, ehe. Amarwaire aya ng'a ya esukari, eh, amarwaire aya buna ya arthritis. Themselves they can cause subfertility, they can They contribute, can, they don't yaani cause, ekero they ogoteba egesongo contribute, ng'a ng'a they can gose contribute, tari ng'a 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 nachi chigerete, ng'a bono ekero otari konyora nkabwate diabetes, igo nkabwate oborwaire gose ne arthritis, yaya, ateba ng'a they can. Mbuya oende nyagitari oringorigwe, yaani ebi nchiri chinde ng'aki ng'a nonya na ebi iga nkogera bire Bikogera, eh eh. bono. Bono ebi bioka amarwaire ayio okana bakogera gose amariogo aria okonyora omorwaire Omonto aire, akonywa, eh. obwate amariogo nonya 20, Eh. amariogo the interaction themselves Ero. inaweza cause the damage ya nerves and all that yenye inaweza kuwa a factor kwa maneno ya subfertility. That's why anafaa kukuja kwa daktari aangalie, a-analyze everything you as a whole not specifically that condition ya kutoweza kuzaa but Erinde. you are looked at wholesomely. Yes. Erinde otebigwe ase omochando ore naende nki ogokora, erinde omochando oyio tochi kogenderera koba, erinde onyore konyora naye abana. Daktari bono chingaki chiaito tware gokwanera infertility chiarire, naende ndoche ng'a ntorakwanera binto bionsi. Ntaete nkoe ribaga okwane na omwanchi omorieria omotebi in omoremi oremi oria okagete ng'a takoba buya, tanya konyora abana ateme. Omanyete abanto mbare nka iga aria, batanya konyora abana, batanya konyora nonya nyagitari, bamanye ng'ai omochando ore. Kwana na omwanchi omorigereria. Bono subfertility na oborwaire bore very common, eywo to agree, alafu mbobwate some causes nchibwate treatment. So before you give up that there is nothing that can be done, just get to the facility, get to a specialist okorerwe work up and then if there is something that can be done, it will be done and uta conceive sawa. So there are options kama onye to kama kuna causes kuna reasons or some physical abnormality yenye inafanya huwezi beba mimba to term ama huwezi conceive there are options za kuzaa eh? There are things like assisted reproductive technologies for instance what is called artificial insemination onye Aria ase ba- omosacha akorusia amaswama and then medically you insert Basoi, eh, ase omosubati. eh, because maybe mwanaume sperm zake haziwezi move Mpaka ziko kwa na mayai. motility disorder Eh. sasa tunazieka ndani Unazisaidia kumove. Eh, Eh. number two kuna kitu inaitwa ati, eh, in vitro fertilization and transfer of the embryo. So unatoa mayai kwa mama na sperms kwa mwanaume unaziweka kwa lab. You mix the sperm and the egg, they start growing and then you transfer that zygote or the embryo unaweka kwa uterus. Ase ekegusii, akorusia rigena ase omosubati, orusia na erisoma ase omosacha, barireta aria elab, estyle nere bakorusia rende tari ng'a bakorusia iga na iga, estyle nere bakorusia. Buna basomirie abanyagitari aba iga, barireta aria elab, babeka amo, riria biansire ko Gokina. gokina, babibeka bono ase omosubati, Eh. obogori bono omwana. Obogori omwana. Na hiyo ni option. And then the, the last one inaitwa surrogate mothers. Abo- eh, abasubati mbare Eh, siku hizi surrogate bare siku hizi. specialized. They una the you just Ogwakanu, ogwakanu kobogoria kobogoria omwana. omwana Eh. onyarebe. Eh. Gokoibora Kwabaa omwana Goakanu oo. kwabaa omwana. Yaani So tari ng'a that's nerigena another inche okobogori, tari rigena riane ritumegete, neri omosubati oria, na omosacha oria. Nabambekera, nabogoria, omwana buna nkonyora iga, baire omwana obo, bang'akana. Igo bono omwancha omorigereria, egento eke tware gokwana buna nagotebia korwa omochakano, na egento abanto abange batari gotaka gogekwana, baria babwate omochando buna oyio. Bono siboka, amatuko aya iga. Abanyagitari mbare ororo, siboka, genda aye rigia omonyagitari oria oroche ora oragotegerere, erinde agotebi ng'a ng'aki ogokora. Chingaki chiaito chiarire, daktari agotoka aria Nyamira batebi inga ase ogotoka. Nyamira County Referral Hospital, yeah. Igo gokogenda aria Nyamira, noo okomonyora. Buna botambe ngogotebia inche, bwanchwe, omoroberi oyo nokomenya okuya kebochenu, naende tware gokwanera igoro ya infertility, naende omonyagitari nantebie nkorokwa ere subfertility, igo nkorokwa Janet Nyamwaka. Omwanche omorigereria o Ndizi TV, oko nokomenya okuya kebochenu buna gokoretwa na inche kera chingaki kera eiki, igo nkorokwa Janet Nyamwamu. Rero ninde na Daktari Wycliffe korwa Nyamira, na rero ngochia tore gokwanera egento abanto abange bagochia baoboa gokwanera. Abanto abange ng'mineti gose nigo ndengete baria bare ase enywomo, omogaka na omong'ina. Egento ekio nabo gegochia kiaba akong'u ase abande gogekwanera. Rero togochia gokwanera infertility, yaani infertility na ekero omonto atabwati chinguru chiria chioko chioko chiokonyara kogera oyomwabo barosie omwana erinde omwana ache gotoka. Nakwariganirie. Daktari, karibu. Naende ase omoroberi oyo iga bwe rituko riare togokwanera infertility. Timanyeti ng'a buna natebirie omorigereria namaene gose nainche namotebirie buna ndengerereti lakini etari bo, infertility, lakini rende karabotebi omorigereria aye ning'o, tomanye gokwanera eng'ana eyio. Asante, mbuya mono naende ase ribaga na omwanche omotegereri mbuya mono ase eng'encho gwatoire ribaga tokwane igoro ya obochenu ase amarieta nkorokwa Doctor Wycliffe Oruru. Ndi omonyagitari, general practitioner at Nyamira County Referral Hospital. So ase rituko ria rero naakire mbuya naende nabareganirie ase omoroberi. Buna omo omo Janet atebire, rero togokwanera igoro ya infertility, basically oyo na omochando bwa oboibori. Okonyora ng'a both abang'ina gose abasacha tabwati chinguru chiokoo chiokonyara go to conceive ama to make someone pregnant basically. Obo na oborwaire bore very common, very common. Igo no igo infertility gotanyara kogera oyonde morosie omwana igo noborwaire. Noborwaire. Okay. Bore very common na to statistically speaking you find that one in ten women omobere abasubati ikomi at least oyomo nabwate omochando bwa oroiboro. The same applies for men. So ina affect both men and and women at the same way. Igo- But esociety yaito not Kisii tari ng'a na abagusii boka bonsi Kenya engima Africa even Ense engima. ense engima Ehe. omonto okoira eblame ni Nomo- mwanamke omokungu. yeah. Eh, igo omochando oyo iga igo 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 ore Nkonyora ore omosacha, Gose omosubati. boigo na omosubati. Lakini buna gwatebire ense engima, abasubati etokoengerwa mono, bono nintwe togotebiwa ng'a okogenda omochie bwa omonto kwanywomirwe na omomura oo bande okoirire, omwaka oyomo, oyo okabere, okonya korigereriwa na amaiso gete igaa, oyo ogatato, naye ore omochando. Lakini rende gwacha kwanyora, ekero mokoenda nyagetari kwanyora nonya na omogaka, obwate omochando. Igo omwancha omorigereria, omochando oyo iga bwa ogotanyara konyo korosia omwana. Tari basubati boka ogochia onyora, na abagaka boigo, buna omonyagitari atotebirie. Igo omogaka nkaga aria, naye omong'ina onye mori konyara korosia omwana, mwensi mogende mogende morengwe erinde omochando orore ng'ai ore, barore gose abanyagitari barore gose, omochando oyio nokore ki? Nonyare gokonyeka eh. Bono ekero omonto abwate infertility eye tari konyara ko konyara korosia omwana, omochando oyo iga. Ngochia ore omonto ekero abeirwe amafunso, omonto nanyare ko korosia omwana? Eri ne riswali toriang'icheire, Eh, that's, totaragenda. that's, that's a good question. Eh. So, togoteba ng'a currently actually the correct term inaitwa subfertility. Tari infertility. Tari infertility. Subfertility just tells you that there is a chance, kuna chance. Eh. Egento keria kegerete otari konyora koibora, nkebwate esolution, but kero ogoteba infertility, eywo inamaanisha there is no chance. There is no chance pi bono ore otebe Tokoibora. otebete, nari bono omonto agocha ore ogoteba ng'aki oyo ne riteba, eh So, lakini igo echance nero. Echance Ekero ore nero sub- ekero togoteba ng'a subfertility, Alafu ebi tobwate ng'a sub hiyo fertility okochibeka groups kama una categorize unaweka kuna primary na secondary. Primary primary basically means egento eke ekiarenge oo korwa buna rituko kwaiboretwe, korwa okoiborwa buna kwaiboretwe aye kwaiboretwe ng'a tori konyara konyora abana. For instance kama ni mwanaume gose nomo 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 nomosubati, omosubati oyo tanya go conceive at any point in their life, sawa, tanya konyora borito ngaki ende yonsi, gose omomura oyo, gose omosacha oyo, tanya koa mosubati borito kabisa, eywo ni primary. And then secondary, igo inamaanisha omo omo omosacha gose omosubati oyo kama na omosubati at some point. Ari conceive lakini subsequently agacha akanyora omochando oyo omo affected gose na enchera ya obo ya oroiboro ekagera ng'a takonyara go conceive again sawa so those are the two categories we have and then. Under those categories there are different causes, ebinto ebinge biragere omonto atware primary or secondary subfertility. Mbiroo biria oranyare korwaria, naende mbiroo otanyare korwaria. Nkoenda tore ase courses, bono ase okonyora omwana tebi ng'a omwancha omorigereria ng'aki omwana oyo iga, gocha korosia omwana, nki gegochi kiagera omwana otoka, omwana oroseka erinde ache koiborwa. So basically egento ogoteba ng'a the process of Eh, bono, conception eh, eh. so two people have to meet of different sexes Na Male, omosacha female, eh. na omokungu Eh. baumerane kemobere. Eh, Ehe. alafu omosa omosacha akorusia ebinto bikorwa ng'a sperms and the lady omosubati onyora orusie ebinto bikorwa ng'a eggs amagena aria oroiboro. Eh, ase ekegusii togoteba omosubati Omokungu akorusia rigena, omosacha orusia egento gekorokwa riswama, Igo. biaumerana, biacha Ekero korosia omwana. biaumeranire, biarosia engoru ng'a egento gekorokwa ng'a embryo. And that embryo or the the embryo is the start of life. To say that life starts at conception. So from there now that Biaumerana ase riraramo ri ri'omosubati. Igo. Ehe. Eh. Bikoumerana ase riraramo ri, riamanya gocha ria inaitwa implantation, inaingia kwa uterus And then now multiplication or growth Bono omo- begins. omwana ochaka koroseka iga abwo, ng'ora ng'ora ebimo bianya gocha, rende buna bi- bi- bigwenerete gocha after some time, okogoro okogoro gwachire after some time, Amaiso. mpaka omwana ocha koba. Obe omonto. Eeh. Igo. Bono ase process eywo twarorire ng'a, Omochando iga bwa sub fertility gose infertility nigo orarie abanto bonsi, omosubati gose omosacha erinde gekore eke ngechi gokora ki? Ngechi konyarekana omwana oyo iga tachi konyara gakoroseka. Ngwateba ng'a chicauses nchire ao ao, chiria chire common nchiri chiachi ase causes chia infertility. So I I put that in two categories Eh. for primary and secondary. So for primary courses, okonyora ng'a omonto abwate abnormalities gose emechando ya enchera ya oroiboro. Especially totebe twongere for ladies, babwate abnormal uterus. Mbare okonyora euterus ere euterus ne rirara more, igo rire akara akamo, mbare okonyora eatekanete ere kabere. Sometimes mbare okonyora what we call an it's called a bicornuate uterus sawa, or sometimes bicornuate means ime ebagaine kabere sawa. Nere riere buya, eyemo gose ibere? Eyemo, Eh. nere ere ideal. Eye nere ere bono buya, eh. Naende eyio nere ere support pregnancy. Naende monto tari komanya buna amari naki akare, mpaka aende Mpaka akorerwe nyagetari. oboringo ore. Eh. So eki na egento omonto aiboire nakerekio. Sawa sawa. Eyio ndo iko most common cause eh. Eh, sometimes mbare okonyora baiboire omo nyaroka gose momura abwate chinsemo ibere bono naita hermaphrodites. Ako na both male and female sex organs. Sawa sawa. Ase omobere ime gose mpaka nonya na isiko? Mbere okonyora externally, the external genitalia okonyora ng'a na omomura gose na enyaroka but gochia ime kwanyora ng'a those features or structures za mwanaume they are not there. Okay. Okay, kama those structures za female they are not there or they are there but they are underdeveloped. Yeah. So those are anatomical abnormality and there is nothing much that can be done about them. Yeah. So sometimes abande okonyora baiboire for instance if it's a lady aiboire genetically abwate faulty or abnormal ovaries. Ovaries ni bono ni that Arisa. organ eria ekoru eko ekorusia amagena. Amagena acha gocha acha gocha ase rirango Eh, riria. bono okonyora ng'a echire echibwate omochando what is called polycystic ovarian disease eh. So iko na ebwate amagena aywo agokina amange amange but they are not functional. Nabo are kawaida buna onye omosubati onde bwensi lakini amagena aria akorusia tari gokora Tari gasi. gokora gasi. Sawa sawa. Namba isato, babwate egento tokora ng'a hormonal issues, omo endocrine we call them endocrinopathies, okonyora ng'a as a lady or as a man, omobere ogo nobwate chemicals chigo communicate, chiria chigogokora obe enyaroka. Echigokorwa yaba omo Omosacha. omosacha tofauti inaitwa testosterone and stero estrogen. So sometimes abande okonyora estrogen ere igoro kobua testosterone or progesterone. Lakini for a normal human being to function, for you to conceive, these hormones lazima zikuwe in balance, these chemicals chibe in balance. Ee, naki ogocha omonto agocha ogotebia ng'a nachiete nyagitari ngatebiwa mbwate hormonal imbalance eh. Sawa sawa. Eh, so those are the things that zina cause what is called primary Primary subfertility or infertility. And then secondary now, secondary are those things that we can prevent. Hizi ni zile vitu we have control over. So the most common especially in Kenya is sexually transmitted infection. Sawa? Ile magonjwa ya ya zinaa eh, gonorrhea, hizi kaswende, kisonono hizo. Eh, nkogera chire na chire Eh, bono okonyora ng'a hii that infection inaanza from the external from for instance from the urethra and then it goes up. Yatira yatira Eh, yachi gosaria yasoa ebinto. yasoa ase riraramo ya cause Yaria. what is called inflammation alafu riraramo riri riabwatana iga such that now if you are conceiving that implantation will not take place kwa sababu the, the uterus itself has been damaged sawa so that is number one number two this called abortions hizi una Yaani terminate okorusia pregnancy. okorusia oborito. Bono ekero okorusia oborito there are two ways kwaegwa amariogo Yarwa. Yarwa. Lakini etarueti ogosibigwa. Eh. Ogosibigwa koria, ogosibigwa two or three times, itakuletea shida. Eh. Ina, it damages the uterus. Igo okorusia oborito omwanche omorigereria, mbobe, omwana oria ore nka aria onye korengereretie ochie korusia oborito tiga, nyora omwana eeh. Ni eh, ni sa eh, nabo togoteba it is illegal but it is happening. Eh, Eh, it is negendererete, happening. Sasa negendererete. it's one of the causes as well. And then and there are some other infections eh? For example, tunaitwa endometriosis, just infection of the uterus. Eh, inaweza kuwa after delivery or spontaneous. And then kuna other endocrine disorders eh? Like omonto okonyora obwate oborwaire bwa goita, we call hyper or hypothyroidism. Abanto babwate amarwaire buna aya esukari, sawa sawa, and Aye, some ase abasacha tumors. barabwo, ase abasacha infection eye teri gochia ya affect? Yes, it's one of the causes where okonyora ascending STIs chigochi chia cause inflammation of the testicle or the epididymis. Bono ntagete obwatire iga abwo, tokoirana togenderere korora naki ng'a nonya na nonya na chi chi infection echi iga chikoria abasubati, Chienda chia affect baka riraramo ori, riasari kera egento gose okorusia oborito obo iga, na abagaka boigo, chi infection nachiroo chionsi Nchiro. nchire ororo. Omwanche omorigereria, buna natebire tiga togende omotimoka asinini, nkoirana tore togenderere na omoroberi oyo iga.